Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa thiab tsoom phooj ywg tsoom saib sawv daws. Zoo siab hnub no kuv tau rov qab los ntsib nej sawv daws nyob rau hauv YouTube no. Kuv rov qab los tham txog ntawm ob tug niam tub es tus ntxhais ntaus tus leej niam es kuv twb tham yav tag los rau nej mloog ntawd. Kuv rov qab tshawb fawb dua zaum no rov mus pom qhov tseeb thiab qhov cuav yog muaj li no. Ntawm ob tug niam tub no, qhov teeb meem no yog nws tshwm sim rau hauv YouTube no thaum tus niam, tus leej niam no twb tau tag sim neej lawm. Yog leej twg saib pom ntawm ob niam tub no qhov teeb meem no mas txaus ntshai thiab txaus tu siab txaus npau taws tshaj plaws. Qhov clip ua rau hauv YouTube sawv daws pom no yog qhov tseeb tiag tiag ntawm tus niam pog laus no tus ntxhais, mas nws yeej muaj ib tug ntxhais twm zeej xwb. Es raws li kuv xav mas ntshe yog tus ntxhais no, tus niam no nws muaj ib tug ntxhais xwb, ntshe nws yeej muab ua xyaum tsis tshua zoo los yog hais tsis tshua tau tawv ncauj puag thaum yau los lawm. Qhov tus ntxhais no nws ntaus nws niam no, lawv cov tub ua hauj lwm thiab tub ceev xwm lawv mus tshawb mus nug txog hais tias yog tim li cas nws ho ntaus. Tus ntxhais no nws tau hais tias nws niam yug tau nws ib leeg xwb, tab sis nws niam muab tsis tau ib yam dab tsi, ua li hais tsis muaj ib yam dab tsi tsim txiaj pab rau nws lub neej li, es nws thiaj li tau cem, tau ntiab, tau ntaus nws niam thiab tiag. Nws kuj tau nyam lo lus no lawm, tab sis qhov thaij no tsis yog leej twg. Ntawm tus ntxhais no nws ho muaj ib tug ntxhais me nyob hauv tsev thiab, yog nws tus ntxhais thaij nws ntag. Ho ntawm zej zog ces kuj pom thiab hnov hais tias lub vaj lub tsev ntawm ob niam tub no yeej muaj ntau qhov sib cav sib ceg thiab sib nthe ntev los lawm thiab ntau zaug lawm, tab sis sawv daws kuj xav tsis txog hais tias ho yuav muaj txog qhov teeb meem muab tus niam ntaus ua luaj no. Es qhov no ces yog tus ntxhais me nyob hauv tsev, tus ntxhais me thaij tau tseg rau hauv tus ntxhais lub foos los yog lub maiv xwb. Es twb tsis kav muab tso tawm rau saum huab cua, tab sis thaum tus niam tais los yog tus pog laus no nws tau tag sim neej lawm, es lawv ua nws lub ntees, tus dab laug los yog tus txiv ntxawm nyob rau puag nram qab teb tuaj es tus ntxhais no thiaj li muab ua rau tus txiv ntxawm no pom, es tus txiv ntxawm no thiaj li tsis hum siab, nws thiaj li tau muab tshaj tawm coj los rau hauv YouTube thiab Facebook no rau ntiaj teb paub. Es nim no nom tswv thiab tub ceev xwm mam li paub, es lawv mam li mus nug qhov tseeb thiab qhov cuav, qhov teeb meem no xaus thiab pib li cas ua. Li qhov teeb meem ntawm ob tug niam tub no ces yog muaj li, es hauv paus los rau hauv ntsis, ces yog nws lub vaj tsev ua rau nws xwb. Leej niam tais los yog tus ntxhais ntaus kiag, ho tus thaij qhov clip los yog thaij cov duab no los kuj yog tus ntxhais xeeb ntxwv me hauv tsev thaij tseg thiab xwb, tsis yog zej yog zos, tsis yog leej twg ua rau pom uas txhob txwm mus nyas mus soj. Tas li ntawd nqe tom qab no kuv thiaj tias tej qhov no yog muab ua coj los pom thiab paub li no lawm. Ua li ces ntshe kuj tsis yog ua tsawg thiab kuj tsis yog ntaus tus pog laus no tsawg lawm, es ntshe lub ntuj lub teb sij li tsis kheev, es luag zej luag zos los sis nom tswv ntshe luag tsis paub tsis pom, es tsis muaj leej twg pab cawm tau tus niam pog laus no, es ntshe lub ntuj lub teb thiaj tig los txog ntshe tus ntxhais no thiaj li muab thaij tau tseg, es ua paub tus ntxhais no nws ntaus nws niam li cas thiab nws saib nws niam zoo li cas ua. Zaj lus no cas yog muab piav rau sawv daws hnov xwb ces cuag tsis luaj twg, tab sis pom kiag ces txaus tu siab heev. Ua li ua neej nyob ces tsis txhob ua siab phem, siab dub ua li tus ntxhais no. Yog yus niam yus txiv yug yus lawm ntshe luag tej laus hais ntshe yuav tsis tau zoo tiag, ntshe yuav khaum tiag, thiaj li tsis muaj leej twg thaij tau los nws tus ntxhais thiaj rov qab thaij nws, thiab yav no mus lawm tom ntej ces kuv ntshai tsam haj yam npam loj dua, nws haj yam yuav tsis tau zoo ua ib lub neej. Es nws lub neej ces qhov tub ceev xwm ntes nws ces xyov ntes coj mus nug xwb los xyov ntes coj mus kaw li cas ua qhov no tsis tau tau paub meej. Es vim tus niam no nws twb tau tag sim neej lawm, es tsis tau paub xyov tias tag sim neej vim yog qhov tseeb los qhov cuav, yog zoo li cas ua. Nim no lawv ua li luag hais tias ncauj txias tim tsis tau ncauj kub lawm ces nim no kuj muab tsis tau pov thawj ntawm qhov tuag ces xyov tus ntxhais no nws yuav raug lub txim ntawm nom tswv lub teb lub chaw ua li cas ua rau nws. Tej zaum ntshe luag kuj muab noog ib qho me ntsis es luag kuj tso tseg lawm xwb, vim tus niam no tau tuag lawm, los yog xyov luag yuav muab nws rau ib lub txim npaum li cas ua. Es yog leej twg muaj Facebook los yog muaj YouTube no ces ho nrog tshawb fawb thiab soj ntsuam nrhiav saib seb yog ntawm qhov teeb meem es tus leej ntxhais muab tus leej niam no tsim txom tag npaum li no yuav xaus ua li cas ua. Es yog kuv nrhiav tau pom thiab tom qab no yog tias tshwm sim raug txim li cas no ces kuv mam li ho muab coj los tham rau peb sawv daws mloog. Es ntawm no yog ib zaj lus lav hais thiab tu tu siab, es muaj ntau tus muaj li los twb tsis muaj leej twg paub leej twg pom, es tsawg tsawg tus thiaj li muab ua tau yuam kev coj los rau saum huab cua no sawv daws paub sawv daws pom xwb. Es yog ib qho teeb meem rau sawv daws yuav tsum sib soj ntsuam qhov yog thiab qhov yuam, es qhov yog ces sawv daws yuav xyaum mus, ho qhov tsis zoo no ces sawv daws yuav tsum tsis txhob xyaum ua li tus ntxhais no ua rau leej niam. Es lus kuv rov qab tshaj tawm ntawm uas ob tug niam tub no rau nej sawv daws paub ces tsuas muaj li xwb, es kuv tsuas muab duab rau nej pom xwb, es kuv yuav muab tsis tau qhov clip lawv ua ntawd, lawv thaij ntawd rau nej sawv daws pom. Vim tej qhov sib ntaus li no thiab tej qhov clip no yog muab los rau hauv YouTube lawm ces nws kuj yog ib qho txhaum cai rau hauv YouTube, lawv kuj yuav tsis kheev thiab. Sawv daws kuj txhob to taub yuam kev zam txim, yog muaj li cas thiab ho tshwm sim li cas no los kuv mam ho piav lub sij hawm tom qab no peb mam ho sib ntsib dua.